Pemijatan buat anak batuk, terus terlihat sesak ya. Perhatikan ya cara pemijatan ya. Nah, yang jarang kita perhatikan ya, kan anak nih suka digendong dari sini nih, ya. Nah, ini pijit nih. Nah, dipijitnya di area sini nih, ya. Area ini nih, pelan-pelan seperti ini, tarik tuh. Tuh, nih, tulang ini nih. Nih, ya. Seperti ini, pelan-pelan. Terus ya, sampai dari ketek ya, dari ketek ke sini. Terus di area ini nih, Bunda. Nah, seperti ini Bunda, ya. Seperti ini, pelan-pelan aja. Santai. Dijamin aman kok. Jangan takut-takut ya. Ulangi ya, ingat ya, dari sini ke habis dari sini nih, terus di area sini ya, seperti ini. Oke Bunda, semoga bermanfaat.